Maklum ma hamu, Tulang. Ro do hami paribanmu, opat hita na marpariban, ison do tolu. Alana pinompar ni kakakta siangkangan nang pe na monding dison do. Jadi ria do hita na opat na marpariban. Sahat do undanganmu tu hami, amang, anggi, mansai las do rohangku. Di na mangoli anakta on dibaritahon ho na di bulan dua bolan awal manang pertengahan. Didok ho tangiangkon ma angka, adong do rencana ni anakta songon on songon on. Las rohangku. Jala isi sahat hami na Rabo i, hubereng ho anggi tegar, las rohangku. Seorang bapak na mabalu bisa menghadapi songon on rintangan, nga jolo mabalu kan, 19 taon, ina-ina mabalu. Alai molo hubereng do ho anggi, las rohangku. Jadi unang holan tu anak pertama baen, tu borunta, tu anakta si Andri, sehat ma ho anggi da. Jala di haroronami, haroronami on ma bereng. Molo tumpak unang pala bereng da anggi, las ma roham. Manang na songon dia pe baen hami tumpaknami, dipapungu hami na marpariban sian angka ianakkonnami, las ma roham anggi, i ma tanda ni las rohanami. Ndang suang songon i nang tu anakku si Erik, nang anggingku si Lina, 4 taon na lewat hita marsitandaan. Las rohangku anggi. Ndang tanda hape nang laho paribanki, ro paribanku, ninna rohangku. Jadi paturuhon anggi boru Siburian na songon on da anggi, i ma ho ihuthon hami kakak manang namborum, remeng pe pas tapi ibana molo bandal, alai untuk bagus da anggi da. Songon i anakku, walaupun humurang na salaon i tingki lajang, lajang ma i. Jadi sonari nunga hot manang na aha pe amang sikarejoon, dos roham. I dohot keluarga. Baen ma i ito, baen ma i anakku di bagasan roham. Songon i ma hata sian hami da paribanmu da anggi, mauliate ma di hulahulangku, botima. Di ulaon na marlas ni roha, di hatiha, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on. Di ho amang borungku, nuaeng ro hami dison pengurus ni punguanta Raja Siburian boru bere ibebere na adong di Kota Batam. Hombar tu ontanganmuna na sahat tu dongan ni punguanta. Ro hami dison amang boru mamboan ulos na hapal, ulos na ganjang, jala ulos sitorop. Mansai las rohanami. Huida hami ulaonta di tingki on amang boru, tung mansai tiur do songon mata ni ari, rondang do songon bulan. Antong pininta ni ulos on, hapal ma jaloonmu amang boru angka panggabean parhoroan sahat tu joloan ni ari on. Ganjang ma nang umurmu di na laho marmeme jala marmudu-mudu pinomparmu. Tarlumobi ma di berenami naung toho ojak manjalo pamasu-masu parbogason di tingki on. Asa dapot ma songon nidok ni situa-tua. Andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho amang boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma hata pasugabe na boi sipasahatonnami di amang borunami. Jadi songon i ma di hamu berenami, nang songon i borunami. Di naung ojak pasu-pasu parbogason pardongansaripeonmuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Parhitean ni Tuhanta ma i pasahathon pasu-pasu. Alani, dohononnami tu hamu di naung ojak parrumatanggaonmuna. Antong jangkon hamu ma Tuhanta i mian di tonga-tonga ni bagasmuna. Asa diramoti jala dilehon di hamu roha dame di na laho mangalugahon parrumatanggaonmuna. Asa di ginjang ma inna riang, di toru ma i anggo panggonggonan. Pardongansaripeonmu antong na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong hot marsitonggol. Emma tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Tung tu dia pe antong hamu berenami borunami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan. Emma tutu, tulang. Rompakkon jabu gorga di dolok ni Purbatua. Sai tubu ma di hamu anak na malo marroha jala partahi ulubalang, dohot boru na malo marroha, donganmuna ma i antong sahat tu na saur matua. Songon i ma hata pasugabe na boi tarpasahat hami Tuhanta ma na mamasumasu. Parjolo, mangido maaf hami tu saluhutna hamu tulang nami, punguan Silahisabungan. Ia hami anggota ni Silahisabungan do hami sektor 15, ibebere ma hami di Silahisabungan. Gabe, amangboru, gabe. Molo tung pe bere nami on diulosi hami, ndang pola masalah i na roha nami ate tulang. Na uli, na uli. Iya. Jadi mauliate ma di parsaoranta, mauliate ma nang di Tuhanta. Di ari na uli, di ari na denggan on, toho ma tutu di lae nami, di na ro gokhon dohot joujoumumu di ari naung salpu di tongatonga ni punguanta, Toga Simatupang na gabe ina adong di Batuaji. Toho ma tutu di gokhon dohot joujoumuna i, i do haroro ni punguanta di apala bagasan tingki on. I do hita laengku na marpunguan, sisada anak sisada boru do hita di tongatonga ni punguanta. Di las ni roha ni laengku, las do roha ni punguanta Toga Simatupang. Anggiat ma tutu Amanta na martua Debata, dipasupasu ma saluhutna, dilehon ma ganjang ni umur tu laengku. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, ganjang ma umurmu laengku. Asa boi parmudumudu saluhutna angka bere nami. Jadi songon hata ni na matua dohonon nami, andor hadumpang togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma laengku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Inilah punguan tulang Toga Simatupang na adong di Batuaji. Semua ikut bersukacita. Walaupun tadi ada yang duluan ya. Siap makan tadi kan sudah ada tadi yang buat acara kan? Iya, uli las ma roham bere. Sisada tangiang do hami tulangmu. Anggiat ma rumah tanggam tu jolo, rumah tangga na berbahagia. Hatop ma antong dililit andorna hamu. Asa martambatamba silas ni roha tu bapa da. I do. Jadi ingot hamu ma naung pinasahat ni Tuhanta marhitehite naposona nangkin. Adong do didok disi, bukan lagi kalian dua, tapi melainkan sudah menjadi satu. Pos ma rohamuna, molo sada do hamu di na laho mangalugahon rumah tanggamu, na sai dapotmuna ma pasupasu na balga i sian Tuhanta. Jadi dison adong do diboan hami songon ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. On ma tangiang ni punguanta, on ma pintapintanta tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma songon ganjang ni ulos on, ganjang ni umurmu tu ari marsogot. Hapal, hapal ma antong dapot hamu angka pasupasu sian Tuhanta. Torop rambuna, asa torop pinompar ma hamu tu ari marsogot. Jadi asa songon hata ni na matua dohonon nami, ranting ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna so marasirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu tulang. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia berengku dohot borungku mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos sian tongatonga ni punguanta. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma hamu tu panggabean. Emma tutu tulang. Jadi songon i ma hata na boi pasahat hami. Ni on nuaeng molo tu lae on marlae do iba alana maramangboru do ahu tu amangboruan. Jadi apala hita ma puang. Apala sitampuk bulungbulung ni on laenta on, ingkon dohononmu do hata apala nanggo sangkababa. Hupasahat ma tu ho, abang. Mauliate ma. I ma lae, ro hami sian on, i ma horong ni tulangmuna. Hami lem do. Jadi dison hami lae laho pasahathon i ma ulos siganjang rabut on. Songon dia ma ganjang ni ulos on lae, sai ganjang ma umurmuna, denggan ma hamu tu joloan ni ari on. Tung songon dia pe hata na pasahat hami lae, tangihon ma i. Nata pe saotik da. Tubuan ni laklak, tubuan ni sikoru. Di dolok ni Purbatua. Sai anggiat ma hamu maranak jala tubuan ni boru. Emma tutu. Sai donganmuna ma sahat tu saur matua. Emma tutu tulang. Di pesta las ni roha ni laenami di bagasan partingkian on, dison jongjong hami hulahulamuna. I ma na mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. tu hamuna amangborunami. Gabe, Tulang. Amangboru, asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Asa jongjong ma inna di Purbatua mandompakkon pomparan. Dilehon Debata ma tua tu amangborungku, sahat tu na paihutihut pomparan. Dison hami nuaeng ro hulahulam horong ni tulangmu ate bere, horong ni bapam. Memang ala kebetulan na tonggo boru Siburian ho. Anggo ndang boru Siburian ho hian, tonggo gabe dohononnami na marga Siburian. Alai nga marga Siburian ho. Molo adong ulaon di jabu ni angka abang on, inang tua on, ingkon pintor hatop do ho ro ito. Ndang holan amanguda an bapam, hami gabe bapam ma hami. Di hami, tarlumobi ma di bagas ni angka abang on, inang tua on, ingkon hobashon ho boru. Arahon berengkon laho manghobasi angka na uli na denggan di tongatonga ni ulaon. Alani i di ho lae dohot di ho boru. Di pesta las ni roha di bagasan partingkian on, anggiat ma antong manumpak Amanta Martua Debata. Dilehon ma sada ni roha di rumah tanggamuna. Gabe boi ho ito pangganti ni namboru i di tonga ni bagas ni amangboru on. Unang pola sungkang ho, ala parumaenna nga parjolo amangboru on mangalap Siburian. Alai anggo ruhut i antong ingkon patandahononmu na simatuam amangboru on. Anggo di ruhut i antong ingkon patandahononmu do. Alani i lae dohot di ho boru. Dison hami ro mamboan ulos na ganjang. Ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Amanta Martua Debata di tonga ni parsaripeonmuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Asa ruma ijuk ma inna mandompakkon ruma gorga di jolo ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong na bisuk dohot tubuan boru na malo marroha, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu tulang. Alani i simonang-monang ma asa hupasahat partingkian on di na laho mangujungi ulaonnami. Hupasahat ma bang tu ho anak hasian. Ate ma di parsaoranna. Di hamu amangborunami, raja i Silalahi Sabungan. Gabe tulang, gabe. Mansai las rohanami dipaihutihut hami, mulai sian na manogot ni ari amangboru, sahat tu ulaonta tu partingkian on. Mansai las situtu rohanami, denggan sude mardalan di ulaonta sadari on. I ma di ulaon las ni roha, di pardongansaripeon ni berenami dohot borunami. Alani i amangboru, dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna. Dilehon Debata ma di hamu angka ganjang ni umur, ditambai pasupasuna na sumurung i singkat naung pinasahatna i. Jala dohononnami ma amangboru songon na nidok ni natuatua. Asa balintang ma inna tumagabe tumandolhon sitadoan. Arimuna ma saluhutna amangborunami, marga Silalahi Sabungan gabe ala olo marsipaolooloan. Emma tutu tulang. Asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do na martua, luhutna ma hamu saluhutna amangborunami diparorot. Emma tutu tulang. Asa sahatsahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Naeng pasahatonnami ma i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai sahat ma hamu saluhutna amangborunami, sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu tulang. Amang pandenami, ala naeng ro nama hami pasahathon ulos sitorop rambu tu berenami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi santabi ma jo tulang na burju, hami angka pargellengonmuna on. Laos tong ma annon hamu nama na mangaturhon dung sahat dipasahat hamu angka parbue ni holongmuna, na laho laos manogu ianakhonnami tu tongatonga ni bagasnami. Alani i tulang sian hami raja ni pamoruonmuna, Silalahi Sabungan Silalahi. Parjolo pasahatonnami, mauliate godangnami di hamuna saluhutna hulahulanami raja i marga Siburian. Hupaihutihut hami do mulai manogot ni ari sahat tu apala tingki on di parujung ni ulaonta. Balga ni holongmuna i tu hami, pamoruonmuna Silalahi Silai Sabungan. Nunga dipataridahon hamu nangkin marhitehite parbue pir. Sahat ma tu apala tingki on tutu dibuat hamu do di angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu songon pangidoanmuna i, sai siganjang umur hami angka pargellengonmuna on jala sitorop pinompar. Tulang na burju, hulahula na burju. Molo tung pe ndang tarbaen hami tanganmuna marbungabunga di pogu ni alaman. Adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sangkot pudung atik pe so jolo padia, ndang suda uhum atik pe pambahenon na so sadia. Alani i rajanami raja bolon, molo tung pe holan tangan na surduk sahat tangannami tu hamuna, sai anggiat ma tongtong tu angka tingki na naeng ro tangiangkon hamu hami angka pargellengonmuna borumuna on, asa boi bahenonnami dope naung denggan pasangaphon hamu raja ni hulahulanami Siburian. Sidok boti ma hami rajanami.